Halo semuanya, balik lagi bersama host magang Jonathan di sini. Hari ini gue pengen ngomongin soal clone keycaps. Ini salah satu topik yang dari kemarin pengen gue bicarakan, namun dari kemarin tuh nggak sempet ada waktu atau riset yang jauh lebih dalam soal topik ini. Jadi mungkin buat kalian yang mungkin baru kenal sama hobi keyboard, udah mulai modif-modif, atau bahkan belum tahu apa-apa, mungkin bisa cek video kali ini supaya bisa nambah informasi dan pengetahuan kalian. Sebelum gue lanjut ke topik hari ini, gue minta tolong kalian untuk download dulu dan ngecek apakah tombol subscribe-nya sudah dipencet atau belum. Biar setiap kali kami ngeluarin video setiap minggunya, bisa kalian nggak ketinggalan. Lonceng belnya juga jangan lupa untuk dinyalain, biar setiap kali ada notif video, bisa geterin ke HP kalian. So, clone keycaps. Istilah ini banyak banget digunakan di komunitas, dan menurut gue datang dengan definisi yang berbeda-beda. Kadang ada yang bilang kalau clone keycaps itu punya desain yang nyontek bilangnya. Ada juga yang bilang kalau misalkan clone keycaps itu punya colorway yang ya mirip-mirip lah. Dan menurut gue karena ada banyak banget definisi di komunitas, gue rasa bisa membantu kalau gue bisa kayak meluruskan kira-kira itu definisi clone biar kalian tuh bisa bedain apa yang disebut dengan clone keycap dan apa yang istilahnya bisa dibilang dalam tanda kutip enggak clone. Gue akan mulai dengan definisi clone. Sebenarnya clone itu memiliki definisi yang dekat dengan bidang biologi. Tapi kalau bisa gue simpulkan, clone itu artinya adalah replikasi. Sehingga clone keycap bisa didefinisikan ketika ada sebuah keycap yang ingin memberikan sebuah desain yang sangat dekat atau direplikasikan dengan keycap lain, sehingga pengguna tuh kesulitan untuk bisa membedakan mana keycap yang asli dan mana keycap yang tiruan. Permasalahannya, banyak banget keycap itu meniru atau dalam istilah ini, cloning dengan cara yang sangat banyak dan menurut gue, cara yang cukup pintar. Jadi gue ambil kasus salah satunya adalah GMK Carbon. Ini adalah salah satu keycap GMK cukup OG di tahun 2018, di mana GMK itu belum sepopuler sekarang, dan warna alfanya itu terkombinasi dari warna beige, dan aksennya itu menggunakan antara warna hitam dan juga oranye. Kurang lebih akan gue tampilkan di layar ini kira-kira yang kalian dapatkan kalau membeli GMK Carbon. Dan kalau nggak salah GMK Carbon ini sempat rondenya di round 2 kali. Ini gambar yang gue tunjukkan adalah round 2. Gue sayangnya tidak bisa menemukan gambar round pertama, jadi mungkin kalau kalian bisa nemuin, bisa taruh di kolom komentar di bawah biar membantu semua orang yang bisa menonton video ini. Di sisi lain, ada banyak keycap yang ingin mencoba meniru keycap GMK Carbon. Kalau misalkan gue pergi ke Tokopedia dan gue menggunakan keyword keycap carbon, gue bisa menemukan set 108 keys yang kombinasi warna aksennya itu mengingatkan gue akan tentu saja GMK Carbon. Tapi kalau misalkan kalian perhatikan lebih jeli antara gambar GMK Carbon yang tadi gue kasih di awal sama gambar keycap yang tadi gue bilang keycap Carbon 108 set keys, mungkin kalian sebagai pengguna awam bisa sedikit membedakan mana yang asli dan mana yang tiruan. Contohnya, kalau misalkan kita lihat sama keycap tiruan, itu mereka nggak punya font yang estetiknya sama dengan GMK Carbon. Selain itu, kalau misalkan kalian perhatiin, itu keycap aksen yang warna hitam punya print warna putih, dimana kalau misalkan GMK Carbon itu punya print yang warnanya oranye. Habis itu kalau misalkan kita ngomongin soal kelengkapan, itu yang tiruan cuma punya 108 set keys, dimana kalau misalkan GMK Carbon punya kompatibilitas ekstra kalau kalian mungkin punya keyboard dengan layout yang ukurannya jauh lebih aneh dan nggak cuma full size. Nah selain itu yang paling penting adalah keycap yang tiruan itu nggak punya yang namanya keycap novelties yang membuat GMK Carbon itu keren dan unik. Desainnya akan logo karbon dan juga aksen-aksen lainnya itu yang membuat GMK Carbon tuh terlihat lebih seksi kalau kalian mungkin lihat keyboard seperti ini di timeline IG kalian. Dan menurut gue itu penting karena secara esensi yang ingin dicapai dari keycap tiruan ini adalah mengambil colorway dari GMK Carbon dan membuatnya sebagai keycap yang punya harga lebih terjangkau. Dulu istilah mengambil colorway itu jauh lebih umum daripada kata-kata clone keycap seperti yang sekarang. Soalnya yang diinginkan manufaktur tuh intinya adalah sebuah esensi yang sama, yaitu colorway dari keycap yang populer dibicarakan di komunitas, dan dari colorway tersebut mereka bisa menciptakan produk yang bisa dibilang bisa dijual dan desainnya tidak meniru. Tapi kadang tuh ada keycap set yang pengen niru sampai bentuknya itu sulit dibedakan antara yang asli sama yang tiruan. Dan ternyata gue menemukan keycap seperti ini ketika gue browsing di Shopee yang ingin meniru GMK Carbon sampai bisa niru novelties-nya juga. Dan menurut gue ini jadi masalah karena bagi pengguna yang mungkin belum pernah megang GMK dan cuma lihat dari gambar foto akan kesulitan untuk bisa membedakan kedua benda ini dan akan merasa ketika mereka membeli ini adalah barang GMK asli. Dan buat desainer, artinya manufaktur itu mengambil desain keycap orang lain tanpa seizin dari desainer tersebut.
Dan di zaman dimana kayak keyboard ini lagi ngetrend banget, di zaman pandemi dan WFH, kalau kalian menggunakan keyword GMK keycap, itu kalian bisa menemukan banyak sekali benda seperti ini. Gue sebutin nih beberapa ya, ada GMK Stargaze, ada GMK Iceberg, ada juga GMK Darling, dan ini bisa ditemukan dengan cukup mudah kalau kalian tuh kayak mencari di internet. Memang sih mereka kayak nggak ngambil sampai novelties, tapi akan butuh kejelian untuk bisa membedakan mana yang asli sama mana yang tiruan, karena seller itu juga menggunakan keyword yang bisa dibilang tuh cukup berbahaya. Ada yang nulis GMK Stargaze dalam kurung clone. Ada juga yang bilang GMK Stargaze PBT. What? Dan buat kalian yang mungkin nggak join ke komunitas kayak Discord atau Facebook GMKG, nggak akrab ya istilahnya, itu mudah banget untuk tergiur sama keycap seperti ini dan menjadi korban karena kalian nggak tahu bahwa ternyata itu adalah keycap tiruan. Kalau misalkan kalian bener-bener pengen GMK. Terkadang itu ada desain GMK yang sangat ikonik sampai sangat sulit buat gue kalau bilang produk yang satu ini 130 PBT motif cherry keycaps. Gimana ngomongnya ya? Tidak terinspirasi dari desain GMK Dots. Soalnya memang aksen sama kayak alfanya itu menggunakan simbol lingkaran. Dots gitu kan. Jadi istilahnya walaupun produk-produk ini punya cara untuk bisa meniru dengan pintar, ada layer di mana penjual juga menggunakan keyword yang bisa dibilang membingungkan pengguna, atau mungkin kalau gue mau lebih berani, menyesatkan. Gue kasih contoh lagi ya, satu klon yang sebenarnya dilakukan dengan lebih pintar dan biasanya datang dari brand yang lebih baru kayak Ako. Contohnya Ako itu ngerilis Ako Samurai di mana colorway-nya itu terinspirasi dari GMK Samurai. Dan kalau kalian perhatiin, itu mereka punya perbedaan antara keduanya. Mereka nggak pakai font yang sama, mereka juga nggak pakai novelty yang sama, dan yang paling penting mereka punya keycap profile yang berbeda. Walaupun namanya sama-sama samurai, secara teknis yang satu namanya adalah GMK Red Samurai, dan yang satu namanya adalah Ako Samurai. Tapi ada samurainya semua. Gue kasih lagi nih contoh kedua. Pressplay itu pernah ngeluarin keycap yang namanya Raven Double Shot PBT. Dan kalau kalian perhatiin, colorway-nya itu mirip banget dengan yang namanya GMK Rudy. Tapi Pressplay itu tidak menggunakan font yang sama, Pressplay itu kelengkapannya nggak sama Rudy, dan bahkan mereka juga sampai effort untuk mengeluarkan nama yang berbeda. Jadi kalau disimpulkan, GMK Rudy, PBT Raven. Kalau misalkan di sini ada GMK Laser, mungkin ada Ako Neon PBT. Kalau misalkan di sini ada GMK Nautilus, Ako Macau. Jadi intinya setiap mereka ini keycap yang tidak meniru biasanya memiliki 2-3 aspek yang berbeda yang bisa mempoint out bahwa hey, kita nggak niru kok, beda kok nyatanya. Banyak dari keycap ini memiliki kesamaan, tapi sulit banget untuk menyatakan bahwa mereka itu meniru, mencontoh, atau bahkan mencuri desain. Dan hal ini membuktikan bahwa desain keycap dari seorang desainer itu bisa diturunkan dan ditampilkan dengan presentasi yang berbeda. Belum lagi hal tersebut dikombinasikan dengan faktor harga yang terjangkau, membuat produk variasi keycap seperti ini sangat menggiurkan bagi para pengguna ingin mendandani keyboard mereka ya dengan budget yang terbatas. Gue harap contoh-contoh ini membantu kalian lebih paham sebelum kalian menyebut sebuah keyboard keycap itu clone apa enggak. Karena industri keyboard ini terakhir lagi sangat meledak dan kebutuhan akan modifikasi itu semakin tinggi. Contohnya, bahkan Good Gaming Shop yang beberapa tahun yang lalu itu cuma ngimpor keyboard dan juga kayak gaming gear. Sekarang tokonya dipenuhin dengan barang-barang seperti Switch, keycap, sampai bahkan artisan. Itu kalau belum termasuk gue hitung toko-toko yang jauh lebih kecil yang juga nge-serve komunitas barang-barang yang lebih niche. Kalau kalian cuma pengen have fun dan dandanin keyboard kalian, sebenarnya clone keycap akan selalu hadir menjadi sebuah pilihan. Apalagi kalau kita ngomongin soal budget, karena harga itu akan selalu menjadi faktor yang sangat menggiurkan bagi mereka semua yang mungkin nggak terlalu antusias soal keyboard. Cuman, kalau kita ngomongin soal mencuri desain, menurut gua itu hal disayangkan aja, apalagi jika dilakukan dengan implementasi yang nggak baik, karena itu merugikan bagi kalian yang beli, yang kurang paham, dan bagi yang desainnya dicuri. Dan khususnya bagi mereka yang ngejual barang-barang yang perlu dipertanyakan, karena kadang mereka mendapatkan keuntungan dari barang yang sebenarnya desainnya perlu dipertanyakan. Belum lagi kalau gue ngomongin soal artisan keycap yang harus bikin dengan tangan dan muncul klonnya dengan harga yang mungkin cuman separuh, seperempat. Tapi gue nggak bisa bahas semuanya di video ini ya. Tapi kalau kalian tertarik, bisa tulis mungkin di kolom komentar kalau kita bahas soal klon artisan juga. Segitu sih kiranya pendapat gue soal clone keycap. Karena sebenarnya ini salah satu topik yang secara passionately pengen gue bahas, cuman dari kemarin tuh nggak sempet lah waktunya.
Dan mungkin kalian bisa share dong soal pendapat kalian di kolom komentar. Apakah kalian menjadi lebih paham soal clone keycap? Atau mungkin ada beberapa hal yang ingin kalian tanyakan soal, jadi ini clone nggak? Jadi itu clone nggak? Boleh dong, diskusin semuanya di kolom komentar. Dan mungkin kita bisa mendapatkan insight yang lebih dalam soal seberapa banyak komunitas mengerti soal hal tersebut. Seperti biasa, kalau misalkan kalian merasa video ini berguna buat kalian, atau mungkin bisa share ke teman dan mungkin, I don't know, saudara yang juga hobi sama keyboard, boleh dong bantu like dan share videonya. Dan kalian juga bisa follow semua social media Cranky.Tech biar nggak ketinggalan semua update video teknologi, atau mungkin pembahasan menarik kayak clone keycap yang satu ini. Kita juga punya Discord di link deskripsi di bawah buat kalian yang pengen ngobrol lebih dalam soal topik-topik kayak gaming gear atau mungkin keyboard dan semacamnya. Seperti biasa, nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.